Tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay salay lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata dikiting kay paraktar kanabaho, wenno padagina na. Uyugan da karod, gagayem ko dita taintay dinggen, na ito'y pakasaritaan, tibida tayo ani. Pepita! Dear order, dito'y drama tayo. Super Tipita. Napuyatang kan sakit dia nagpasyari di rabi, budoy. Kung nakpaikid din, no di ka umayag trabaho iti garden. Ang mga no si kamot at napuyatan. Oo, agtal na ka man. Ay ako mamot di pa kapuyatak. Napuyat ka iti kapapanunot kini Pipita. Ha? No kaano ang maiturod mo nga ibaga ti panagayat mo kinkwana? Dayta, kamanan ako na big-bigat. Kakaiso na anay wagat kong tilamin. Oh. Nay, kita ma, tumremen tilingat ko. Saanan abigat? Tadandanin pa nagmimerenda. Talaga analadawak anakariing kamuto. Jakpay namigat. Nagkapiyak laeng. Anya pa'y ti sa pulim iti day tayo. Abay, anya ti kahit mo pamigatan. Makaanayon, ti pamigat ko akapin siya. Unmat nga agpaiso, kamuto. At dalakad di ibulon mo analingta kamuti. Nya kamuto. Ayan. Agtrabaho ka kit din. Noan niya man dito nakitam. Wen, agtrabaho akon. Ang mga numasangpot anak ni Pipita nakatadar pa lang. Nah, ni Pipitang agpaiso ti sumungad ah. Kumplito man ang teldaw mo. Kumplito Ricardo. Makitam lagaro din. Sigurado nga dapat intugot na merienda. Agtrabaho ka kit din, sumanao ka pa'y laing. Kamuto, Oh, saan nak may pulpulong kinipipita? Kadat-datan ko. Uras gaya mo ti pa nagmimerienda. Nasa papay, nabandog kayong sakit diyan nagtrabaho dito yung garden ah. Kasta una yan nalingat mo kamuto. naglamis ngayon Pipita. Di niya pa'y. Nagwatwatak at nagtrabaho dito yung garden. Ay, Oh. apaw, talingat mo ang kamutaw. Una. Limnod samot talingat ni Budoy. Ay. Nagpasawit. Kita mga kamutaw. Huwag nga rod. Kaslag dadamo ka kinibudoy Pipita. Salag lingat. Lumangan. Aglalo no at dati kaldo ko nama. Okay, tam. Ay ka, pag iso nga rod to'y linuto ka meriendayo ah. So, pas day noy. Hey. Sa inyo pa ilatag trabaho tag merienda kayo nga ron. Day taman. At damanan na tumrem tiling et ko nang runan at dasili. Oh. Mayat daytaan kamuto. Mayat apamig sa ngagtrabaho. Sige, agida sarak nga rodan tag merienda tayo. Siya akong ti mangidasar Pipita. Ay, Babain paikin ka. Awan mo Pipita. Kababain king ka. Bayam taiso na ti agtrabaho. Si ka lang rudan ti agluto. Si kapay lang taginaw. Ay madimot na na. sige man lang ay pagbigyak man ni Budoy. Na. Unay laki tinabayag mo, Bisilda. Saan kang samot anapan nagmerienda? Abangan no napan kan nangal daw. Napanak na nga. Nagsidaak iti paksiw. Merienda day jay. Saan pa yung pangal daw, Bisi Mayor? Naglaing kan. Laglagi pa ma. Job order laang ti panagtrabaho dito munisipyo. Ay, kaanon to nga tangaming nga regularak ng empleyado dito munisipyo? At ayo ang mapasamak na ita. Ta job order ka lang arod. Political appointee ka lang. No saan to na kami kini mayor ti agturay. Amomon ti mapasamak. Ay, sapay la kumaat at kayon ton ti Mayor. Bise. Day taman ti kunak. Uwang gayam. Papan naman pa lang makitsinda. Agluto kan tumatan ti pangaldaw, balay. Anya? Empleyado at dito munisipyo.
Pagbalinundak mo tan para tiyenda. Awan ka diti katulong yaw. Saan kan ngagsaludsod pay? Laglagi pembisilda. Job order kalaan. Nyamatan, makapasun. Job order lang nga rodan ti appointment ko yung munisipyo. Pampalinundak pa ni Besi at para cinta kan katulong ta. Nakaloto ka, Bisilda. Besi Mayor, ada kayo gayaman. Kasla, Jack na ngagtiungor tilugan nyo ah. Ay, dandanin maluto da ito eh. Saan ka lang nga mabsog? Nga maragsakan kalakit di na ito nga ibagak, Bisilda. Ha? Kablawan ka. Maitaluokan ton. Agpaisaw, Bisay. Ay, agregular akton nga empleyado yung munisipyo. Saan akong adya bordal? Ay, sus, agyaman naglaunay, busy mayor. Ay, excuse me. Kapapin pa'y kada kayo, busy mayor. Tsak mo ito nagawidan, di pa nag-take up ko. Awan anyaman na dayta, Bisilda. No saan ka ngagtigab? Awan ti pamaniknek, anapsok ka. Makit-kitak lang nga rodan ti pamanagnag. Akanayon ang mamapsok ni Bisay. Kaslamas ikaw, gini kinatakal ti buksit na. Ay, Bisay, agyaman akmanan, iti pa nakaitalok May talo ka. Ngem, job order kalata. Ha? Di, kasano dayta? Kastoy dayta. Ilaw-lawag ko ken ka. Mapan ngamin ag turista ti asawa ija Amerika. Tamapan na iliwen ti inaunaan. Ken kakaiso na ababae kadagiti anak mi. Ay, kompleto at team ti basketball. Anya Bisay? Apag iso lang alima para basketball. Volleyball ti paborito nga sports dagiti talo. Ay, naimbag pa'y kin ni Madam Tanakadano ng ija Amerika. Makapaapal. Dua kami kuma. Ngam kakaiso na asya kon ti Bisi Mayor. Saan ako maana kapag Bisi Mayor? No saan anapan nagindegan ija Amerika? Tinabutusan a Bisi Mayor. Numapantungmatan agindag ija Amerika ni Mayor. Ay, da kayon tun ti Mayor. Nakadayon santi pagsarsaritaan ta, Bisay. Wen, agpaiso dayta. Makalaw ka gaya makas kanya. Kasano gaya man tinegosyo ni Madam? Sa anya ti pa kainaigan, ti pa nagturista ni Madam, iti pan nakaitalok, Bisay. Gapo, ta si kanto pailaeng, ti makamo ang mga sikaso iti groceria. Hanggang laglagi pa yung Bisilda. Job order kalata. Like and subscribe. Please like and subscribe. Nay, kamuta? Ni Budoy? Ha? Ay, say-sayat ko maano doa kayo ngay may dito'y balay ko? Dinagas ko itay ng jak na danon. Inawagak mo. Dinakmat sung bata. Ay, adda pa'y nalipatam kamutaw. Tiyan niya. Aywan gayam. Sayang nagpaiso. Intugot ko kumati gitara. Diag kakanta tayo. Nadadaol mo nga mintay gitara kamutaw. Daan mo nga minday jayay. Jak pa'y ki di makagatangan iti baraw. Mabalin pa'y dayjay. Kwirdas na lang ti kurang. Tanapugsat. Ang masa na balay. Agsarsarita talatan Ay ka, agsarsarita talatanan niya nga rod. Sapo. Sayang. May putdok dakman tirik nakyam. Ay, kamutaw. Malagip ko gayam. Oh. Mabitla nga. Inakman alaan tayo linutok. Adumot na dyan meriendaan tayo kada po ito inton rabi ikay. Mabitla nga. Wan. Sige. Sus. Gusto ko makit hindi pa nang ipudnok iti panagayat ko hingkwana.
Ibaga ko man ng pimarang mo. Ay, nakita na ka mo to, wan? Wan! Sa anak ba't nagtartaray? Aniyan, ikaw ka. Urayan na kita. Wan! Nagsayang na gunday. Awanay. Nadadail man tayo diskarti ko. Bagam kumaamapanta iti balay da pipita. Sana kumaanapan iti karuba. Anya tinarami joya. Nay. Langam tiyadahang uber na. Nagsarsarita kami laeng. No anyala ditan atit mais istoryada. Ngumidi dandanidan agkikinabil. Pinanawak idan No namin nginawagan ka. Di nakpaisong batan, loko. Amongan no adamat na ira na idi nga imawag iti cellphone ko O, di na saya-saya at nga awanak. Tapno, dua kailangan kinipipita. Ay kat kapilitan na sisaklatan at tinapan. Sayang, naikapis ka. Anya kumati na ikapisak. Naibagamon ti panagayat mo kinipipita. Kasta? Sana rin ta. Naikapis ka iti merienda me. Kayam. Impabalon na kanya ka tinayin ti linuto na. Merienda tayong ton madam-dama. O di, sa anak mo't lang arod ana ikapis kamo to. Di ka kumakit di nagbit-bit iti termos. Ta nagkapita ko ma dito'y garden. Nagsako rin ni busy mayo. Siya kanupay lang ti mangimato ni tinegosyo na panawan ni madam. Chap order ka no maglat at appointment ka. Mapitlaan. Kanya nga tati kahit nasa wana ti Daychay. Bisinda. Ay, Bigat pa lang. Naunagsan ti pampanunutan. Saan ka na madanagan? Saan nakakailiw? talaga ada kayo busy mayor. Naglain kayo amang sotel. Ay, huwag kayang busy. Agyaman nakmanan. Saan ka maminggang agyaman kanyak? Tiyap order ka malat na. Nita, inulit naman na nadya order kanulat na. Ay, agyaman naklata busy. Ay, amo yun no apay. Sandak mo't ngatan abaunan amapan makitsinda kan pagbalinendak pa ya katulong yaw. Unaya. Saan ko pa yan napanunot nga agpaiso day tabisilda? Kang awan ti pariko, tadi marisot. Ang mga no pampanunutin niya baunan daklata makitsinda. Saan? Uwan. Amo kon bisilda. Hindi pa ikat apang panunutok ti mangala iti sukat ti pimanaw akatulong may. Una yan. Madamaak nga agpalpal pa, kalpasan na nakapangaldawak. Agsuya abak magkan. Naladawak anangan, tadyak na puutan ti oras. Kalpasan na nakapagdalusak dito'y unag ti balay kan iti arubayan. Aglabaak pa. Pasado alauna na nakapanganak ang peso Makatugtuglibak naman eh. Agdamo umawak. Ay. Hello? Ay. Uwan, ma'am. Anya? Ada makasabon iti katulaw? Ay. Uwan na, ma'am. Sige nga rod, ma'am. Bye. Nakaw. Pumanawak man nandito'y bugyasan. Alas 5 pa lang iti malam kamuto. Nakalamlamisan. Kasapulan ti pagpabara. Sobrang nagawid tan.
Tayak pa yung makakape. Na. Kaya kasta ti katawang. Ay, no asawa kan, tanalami isti kimpo. Ay, saan nakinamraman? Mga asawa ka lang, ulit talo. Adda makakatawakin ka kamo to. Gapo iti daytang imbagam. Saan mo't lang asawa ti pagpabara? Wen, saan? Nagadwa ka pa. Dayta ti kinatawak nga imbagam. Kapi adagos ti simiplot iti panunot mo. Pagpabara? Daytay arak kumaken. Adda pulutan akarnit aso. Oho, mga aso ka, may parit ti party ti aso. Kahit mo sa ti may sarsara. Unak manen, asan nakiramraman. Ha, naglagi pam. Mabalot ti party ti aso. Ah, yun gayam. Oh, O di kapilat tangaroda na ti pagpabara. saysayat pa eh. No arak ti pagpabaram ket masobraam ti mabartek. Nasakit lang aruden ti ulo ken bagbagim saan ka pa'y makatrabaho. Oh. Ay, sayang ti may isang aldaw. No di nga makapagtrabaho. Naimbagtam mo, isuan na saysaya at ti kape. Nay, madmadin sa amat ti pagbagim kamutaw. Ah? Abay, guri-gurin ka kaday. Tanak ka jacket ka ngan malatiw dito'y balay. Ha? Susutlunak mo dito yung pita. Ay, sana nga gurigur. Ay, ang angawin ka lang, mate, kamutaw. Good mate. Naglamiis ka, main. Ay, iwan kayang. Aday, padamag kukin ka. Ha? Ay, anya dayay. Natay ni Rizal. Ay, anya dayay. Nabayagin ang natay. Rabak ko lang kita. Imawag ti marapait agency itay lepas pangal daw. Oh. Ket addamanen makasapa ol iti serbisyo. Anya? Pumanaw ka manan iti bugyasan? Wen akamo taw. Rinugya kitayan natin nagimpake ka na gitarwatek. Ha? Kastilatan ati biyag ko. Nadag kasapulan iti katulong. Go! Kamo taw. Naspakan kamu to. Like and subscribe. Please like and subscribe. Neng? Apa nga katawa ka? Pagkabasulak sa ti panagkatawak kamo to. Nagkatawa. Tama nga no ti amo mo iti imbaga ni Pipita nga adda ibaga nakin ka. Sabali ti pampanunutan. Oh, si ka talaga. Anya kumamo ti panunutan. Eh, siyempre, gapo tayong bagana nga day bagana. Oh, dininamag ko no anya day jay. Kat, nalidayan ka pumanaw manan dito'y bugyasan. Opi ko mamaliday anak. Day tamo ta talaga tibiyag ni Pipita. Mabalin kong awagan mo, turay niya nga oras. Ngam, masayangan ka. Budi ka. Sa bali man titurong ti sarita mo, no? Eh, saan ka masayangan? Uwan gayam, saan ka masayangan? Tanaawat mon adi mo kabaalan nga ibaga ti panagayat mo kini Pipita. Anya? Naimbag adamag mananda ito, Ibisilda. Ay, anya day tabisay. Naimbag adamag kaday apanawan na kayon ti asawa yaw. Wano, mapanmatan agyan ni Mayor di Amerika ket da kayon ti agmayor. Saan nakman ngaon unaan, Bisilda? Kasano kumama ka pa ni Mayor Eja Amerika ket awan mo't mang tawid ken kuana. Tinapinta sa damag, impasigurado ti Marapait Agency nga adda maiti da katulong ijay balay. Napintas adamag nga agpayso, busy Mayor. Sandak ton abaunan amapan makitsinda. Masaya nga nakarot nalaing kaatumawar. Hanggang sa nabali, Bisilda. Adda sa bali apang ibaunakken ka. Ah? Sa dino? Adu, ti pakakumikumak. Sa masadutak nga agbiyahe. Sikan tumalangit ti mapanmang suko ni ti agbalin nakatulong iti balay. Kuyugan na ka ti driver ka. Anya? Ay, nung makita nagtagbalin na katulong yaw.
Mapagbigdutan naklaki, hindi asyak di amo na, Missy Mayor. Ay, si kakadi ni Pipita. Pasensya ka niti panakaladaw ko adimtang diti opisina ti Marapait Agency. Nagbuntog namin nga agmaneho ti driver kan nagtraffic. Ay, madam, da kayo ka balin nga amok? Nagmaya, tinatanggan ti panangawag mo kanya kiti madam. Mapadasak mo't langan ti maawagan iti madam. Ha? Ay, arabang ko lang tiagdayaw kada kayo, madam. Basaan niyo pa yati kasambahay lo. Sa tay agpipinirma iti kontrata. Kasambahay lo? Kontrata? Ay, mabit lang. Awan ti mo kiti dayta. Naibaunak lang anang sukon kan ka. Anya? Saan na kayo ti amok, ma'am? Wan, saan asyak ti amom? Binaunak lang ni Busy Mayor Francisco nga agbalin nga amom. Ay, kasta? Mm-mm. Ay, kasunod ito yan. Ma'am, urayan tayo nga ron makasubli ti Sekretariya ti Marapait Agency, kasarita tayo. Like and subscribe. Please like and subscribe. Apay sing-singa enak. Nairanangad na ka sa saritang itay anapintas abalasang. Single mom nga awan anak na. Talaga anaangaw kayo, Busy Mayor. Single nga awan anak na? Ay, wala. Single mom nga awan anak na. Ang mga no virgin pa nga single mom nga awan anak na. Nede. Talakan nakpaila ang kinuka. At daya virgin a single mom nga awan anak na. Awan anak na itan. Tanabit kanupay anatay. Single mom ta at damat anak na idi. Angam awan itan. Win gayam, at daag pa lang dito opisina ti Marapait Agency. Agsarsarita da Pipita kan ti sekretarya, kabayatan yaw awagan kayaw. Nay, kunak man wadda kayo ni Tidalan. Kasto nga men. Kuna ni Miss Malo ang sekretarya ti Marapait Agency, masapul ti kaddayo, makapagpinirma kayo kin ni Pipita iti kontrata, kan basaan nyo matlaang ti kasambahay lo. Anya pala na ita kontrata kada kasambahay lo. Katno job order. Anya ti kunayo? Katulong? Job order? San kan asuman na upay, Bisilda? Hindi pa maunta silpon mo. Kapilitan na kas na aeroplano man na tumayab tilugan ko iti kinapaggas ko ngagbanihaw. Tapno makadano nakadagos dita. Naladawak manan nga imay dito garden kamo to. Naglamis mat ngamain. Di mo nga taam mo tagwat-wat tapno mawagwag talamin mo. Sa di mo arub-ubon ti nga termos akapi No. Amang ano sa bakiran wenno agbubusugak. Ket jak mat lang arod makatrabaho no kwa. Ha? Sayang ti may sangal daw. Saan ka amawawatan? Italamang ko na sa bakirin. Agbubusog maganti kahit mga asawang. Lukluk ko nak man na nabigbigat ako nak. Padam lang ni Nestor. Ano ti sa una di maawatan. Nyo dito sa bakirin nga. Agbubusog mo lagayan. Agbubusog ka nga gabay. Amangan kunak. Nakadanon nga tan ni Pipita di pagkatulungan na. Kewal nga ta. Nga lang, trabaho ta din. Tapno mawagwag ti laminta. Taning oras siya, malambinak pa ilaan. Maikawa kiti kaawan ni Pipita kamuto. Ha? Si Kabudoy ha? Bigbigat man ang timang kantyaw ako nak. Amok siyak ti paspasagidam luko. Like and subscribe. Please like and subscribe. Kasanungatan. Yak apo akas to'y gayam. Wano, jak la naawatan edi ti sekretarya ti Marapait Agency. Sa anak ko man anak kapag busy mayo, no sa anak sikap. Sir, Oh, Pipita.
Nabasa yung ka din ti kasambahay daw, sir. Ay, wala. Nabasa ko. Awan ti problema iti dayto ipipita. Ag pinirmatan iti kontrata. Agyaman no naawatan nyo dagiti kalintigak kas katulong. Agraman dagiti benepisyok, sir. Kan adamot may nga aldaw a day off ko iti tunggal lawas. Nakalanad dita kontrata ti sweldok pay, sir. May pasubo ka talaga. Plano pa ya pagbalin na job order. Sige, pipita. At pinirmatan. Dahito iti balay may pipita. Nalawa a balay. Siyam ti kwarto na. Siyam ti anak mi ti asawa ng adamot iti Amerika. Saan unay analawa to'y salas? Kan uray iti kusina. Siyam kamila nga Serbiam. Tanapan nagturista ti asawa iti Amerika. Sige, sir. Awan mo ti problema iti dayta? Ti kadila ang anak yung nga adda iti Amerika ti adda asawa na, sir? Wan, pipita. May sapay ti apo kumi. Tsak man amo no apay asanda kaya ti meki asawa dagiti anak ko. Mabit lang at ayapak ti burid ko abading itulod na kaya ti agbalin na kwartaw. Bakanti kat ti may sa kwartaw. Agkakwartuan dagiti singay. Like and subscribe. Please like and subscribe. Nakapasyar kayo man dito grocery besi mayor. Ay na malag-ananak itantada ni Pipita katulong yaw. Nay, agrik-reklamo ka ka, Bisilda. Laglagi pa, adjab order kalaang. Ni Bisi Mayor Mart. Saan akong nga empleyado di munisipyo. Siya akong ti manager kan kahira ti groceria ni madam. Adjab order ka pa ilaang. Ay, anya di kayo ti asawan? Diyak maawatan. At damot kasta. Agtrabaho ti groceria, diyak order. Ay, saan kang nagsalunsod pa, Bisilda? Di mawasak dito kurserya sakbay ang mapanak kaya munisipyo. Tapno palagipan ka. Asaya atam ti trabaho. Ay, awan ti problema iti day tabi si Mayor. At damo dagiti empleyado abaw na. Saan ka ngagkamkambali ti panagkwitam? Ang mga ti amom kat saan ang naka-inventory dagiti lako dito? Huh? Patanak mo. Awan ti problema iti day tabi si Mayor. Narigat nga ipaunag tinaggapo iti kinukuse. Makapawiyak. Sige. Mapana kaun. Saan mat unay analawa to'y balay da bisi, Mayor? Saan laang ati salas ti pangiditan? Uray pa'y lang iti kwarto. Iti na itid laang na kwarto. No, agidan siguro aron marti datak kalabagay. Hey, saan nga umanay? Sa nagwawara to yung ti kwarto na kiti anak na. Agkaiwara amin na di mga ano dito. Sana naka-phone book to yung cellphone ko dito ang number Sino nga tada ito nga mawawang? Hello? Pipita, siyak ni Bisilda. Anya tira ramidam. Agluluto ka din iti pangaldawan. Ay, saan pa'y? Madamdama Nasa pa pa nagluto iti panggal daw. Agdaldalusak pa'y laan kadag ito'y kwartaw. Lalaingam ti aglutuwain. Kaya't ko aday tay nakaim-imas ti raman na. Umayak mangal daw dita. Ay, wala. Sige Ilaam kayo around. Saanan? Basit mo lang di kanag. Uray saan na kun nga ilauman pa. Saan ang mangal daw ni Bisi dita? Agkukuyog da amapan makipangal daw itag kasangay ang Bisi Presidente ng iti senior citizen. Ay, maawata ko. Ti pangaldawan ko man ni Bisi. Da kayo laangan ti mangan. Ay, naglaing ka, Pipita. Alistong tagay magkinawatan. Ay, Aywan gayam, ada kanyak
iti listahan dagiti at atendaran ni Bisi Mayor Apasken. Ay, kasta ka day. Ay, ada ka di pa'y ibagam, Bisilda. Ituloy ko kumanti agdalos kahit kadagito'y kwarta, oh. Ay, napatangan ni Bisi Mayor tinaala na katulong ah. Ay, naglaing kang agluto pipita. Aglabayak mampay. Ubo na. Oh. Impagana itay, abasit lang di ka na. Namiklong Masan? ito na nagpungka. Naimpaglakit din ta nakapangalan na kita anak ni Sir. Nalaingak ang mga nanya pipita. Ay, inamin na mutlaang analaing amangan. Ay, sige, mangan kayo laan. Narwama ngamin kini Bisi Mayor. Idagtrap-trapaw pa'y langit ti munisipyaw. Kanayon na nga itugot kadagiti tabunuan na apasken. Ay, empleyado ka mo gayam iti munisipyo? Kauwan, ngam japurder laang. Naimbaglaki din na nga pa nagturista ni madam kay impaiwan dati groserya kanya. Ay, apay nga ya job order lang. Saan ka di anak katurpos iti kuleyo? Nagado adam tamagam. Ay, Awan di eligibility sa job order. Nagkrigat ti trabaho iti. No niya laditan ti pangipapaunan ni Bisi Mayor kanya kiti. Pasaray baunan na kamakitsindawan no paglutun da. anya? Empleyado ka iti munisipyo? Kasla katulaw ti trabaho. Ay, pasensya ka na. Diyan mo ito napupuutan na naigalis ti dilak, pipita. Ay na, nagtarabita bak ngamin. Ang saritaan talatan da ito, ha? Uray ta sa anak mo ito na job order. Ti Bisi Mayor tinakatugaw iti pagtugtugawak dito yung counter ti grocerya. Kasta unay ti panang mulenglang na kanya. Ay, masak namin din nagitungtungkin ni Pipita. Tantani na ibus tinapati anang altawan dagiti anak ni Bisi. Sukak la unay. Laglaing kan, Bisilda. Naggapwam ka day. Apaya pinanawam ti pwistom. Napanak na ngaldaw, sir. Nagpayagat ka, nagatintog namin ti pila. Saan mo la siya mo na? Nagulpot. Nagadwa ba una magumatang iti pangaldaw mo? Kasanon no adda mapukaw a kwarta. Intulbag ko mata na saya at Bisi Mayor. Mabisbisinak launa yan itay. No nang iba una kiti gumatang iti pangaldawak. Amangan no nagtigargura ko niti bisin kaw. Nay. Naglaing kan aromasound. Nagbalin ka ko mga abogado. Adula kita iti may pangabak mo akasaw. Ay, ni Bisi Mayor mo. No jak tupay na ipasa ti eligibility. Ay, tanto lagi din agadal iti kinaabuga siya. Ay, makaktang mo tegtak-tak der. Sige, mapanakon. Kita manaimbag ti trabaho. Wan, Bisi Mayor. Nangrik namot laang. Agyaman ako na Bisi. Ay, tikit ko sa wine. Agyaman na tadituyan grocerya ak nagtrabaho. Like and subscribe. Please like and subscribe. Matamagaya man ngaglutluto ka iti pangrabian, Pipita. Ay, Okay, kumusta tinagmalang mapanagtrabaho mo dito balay? Saan kamit lang anarigatan? gagangay laangan kanyak ti kasto at trabaho, sir. Narwama ka ni ti trabaho ti katulaw. Kastaman ti kunak. No saan mo nga saan ti agtrabaho? Pangalam nga ron ti pagbiag mo, kan saan mamagatang ti kayat mo? Pudno launay takunayaw, sir. Mabit lang, Pipita. Kaslad na madlaw ko. Awan sakit dinabati itilino tumiti aldaw. Naimasan ka ni manin nagiti anak ko tinangan. Ay, kuang amin, sir. Imay nangal daw itay ni Bisilda. Anda ti ko nam, Pipita? Idi ang trabaho kanupay iti kapitulyo. Narwam ka na na makipangpangan iti pangal daw diti balayaw. Kasta unay pa nang idayaw na iti kinaimbagyaw. Pupuno na ita ko nam, Pipita.
Sana ko man na nakapagbisi, Mayor, no sana ka na yung bagatao. Managtulong akin man nga asiak. Pakanan, dagiti mabisin ko na naman. Ay, Ay, sir, mabisin kayo ka din? Saan pa, Pipita? Ay, Kaputa, nakita ka nga aglutluto. Inasitkan ka. Naayatak kita makisarsarita ka dagiti empleyado. ay, Kaluwad tayo di Abisilda. san mo't di mabayag? Malutong da ito'y, sir. Awan pa'y dagiti daddu mga anak yaw. Pudnot ako nam kamutaw. Ikalaang nga masangok ti umawag. Kasirsirik ko laang diti kwartaw. Mawata? Kumusta man kiti among? Vice Mayor to'y amok. At dati asawa na iti Amerika. Ta napan nagturis. Nambaran na mo tayo na nangiliw iti nabiit kanupay anaganak nga anak da. Napanagaw away? Ay, tsaka mo Napan nagpasyar. Wano, mabalin mo tapod no tako nam. Oray ta apo ko na mo diyaw awirin na. San kamot lang ang marigatan? Apay manot yan nakta si Mayor? Walo, alalaki. Kan may sa babae. Ha? Sus, kumplito atim ti basketball. At apay musdam. Dagiti laeng 5 kano ti agay ayam iti basketball. Volleyball mo ti ayam dagiti talo. Manipod gayam na pan nagkatulong ni Pipita. Idi rabila ang nakasaritam. Wen, tayo sulat pa nakasango na. Nabambanog nga ta. Apay, saan ka mailiw kini Pipita? Saan mong inawagan? Ato sa bali pang panunutok. Saan lang ni Pipita? Sa bali man nandito turong ti sa ako nakit. Seryoso kan sa launay. Agaliptak kakit de. Tama nga maipada ka kada kami. Ha? Apay. Malagip mo pa'y lagayam tinapasama kada kayo ni kinibadadang. Madamdaman nga gistorya ak. Saan ka nung agtaray tilugan? Nawan ti gasolina na. Ha? Na magaanan ti karabakob ko. Mawawak ko na yan. Agpainom ka Like and subscribe. Please like and subscribe. Tas daw kita inawagan da. Katimbagayo nga umayak diti opisina yo diti munisipyo. Saan, Bisilda? Adalang ibagakan ka. Amom, jak kayat ti maulolbodan. Ijay ba't kayang balay tinangal daw medical man? Ha? Pulong nakmat pa lang Pipita. Agkalawat ka niya pa. Ay kwa, busy Mayor. Ay pasensya kayo lakuman Narwamak ngamin ang mga aldaw iti balay o idagtrab-trabawak pala iti munisipyo. Idi dayta. Kaputa si Kati para tsinda ken para luto. Malutluto may ibus pa iti pamayam ide. Ati kayat ko asawan, Bisilda. Anda kanimot agluto. Adi naramanan ti luto na. Ay, pudnula una day tabise. Day tayo mo ilagluto iti alkitran ti saan naramanan ti luto na ka. Kaya't nagsapag katawan na. Di kagurak, Bisilda. Di pa nakalbud mo kanyak. Ijay mo't gayam balay tinangal dawam. Ay, pakawanan dak ko ma. Ta nagulbudak kada kayo bise. Imbaga ka napanak nangan iti karinderya. Saan ko nga ipawil amapan ka mga ijay balay? Basta saan naklakit tingal ulbudan. Mawatam, Bisilda. Itata nakagasolina ka na kunam. Di kahit ko asawan, oray ta nakamirindatan. Dandanin pa inibus ta sa nga litro. Nagistorya ka, may panggap kini amplong, kabayatan ti panagpalpata. Malagip ko pa'y anapalalo ti panagkursunada na kini Marimar. Saan na maiturad nga armon? Ha? Kaskin ka kinipitpita. Di ka man. Kasla na laing kalaunay. Text, chat mo't lang, ti paglaing nga mapagariman.
Iramraman nakpay. Kurang lang nga iro nga ab ni Amplong, idi maipadamag kinkwana nga adan kayan ayat ni Marimar. Kud, natulag pa yung tikasarda. Napatog to si Liasi adi na oras. Asla kada kayo kin badadang. Bumalbalas ka kanya kakamo to. Ngam, sanak amakantsawan at dasukat ni badadang. Ay, kastaya. Ay, anya nakapalpakan. Agtrabaho na. Saan mo na kahit adang ganti tuloy ito istorya? Bayang nga ro na. At dan tumanan istoryakin ka inton maminsan. Like and subscribe. Please like and subscribe. Bisilda, mati umaw-awag. Ano nga tatubagana? Hello, Bisilda. Manager ko ng mag-apipita. Birbirngasan na malatan. Laglagip ka masyak tinang ipaiwanan na bisi ti groceria ni madam. Unay lakit din dayto. Ay, anya ka diti ibagam. Tabasol mo kanya kapipita. Si kamat, hindanan mo pailangan ang aldawag di tayo di kalman. Ay, kwa nga men, nadlaw nga min ni Bisay nga awan na bati iti linutok iti itay nga aldaw. Katsigod ka no nga men nga adala ta mabatbate. Uray kasanot kinalaing amangan dagiti anak na. At addaman na makagurak iti day tangay paspasagid mo kanya pipita. Nay, saan ka apaspasagidan, Bisilda? Anyasan! Agulbud ka pailang. Ay, Wan, nalaingat amangan. Ngamura nga, taimbaga ni Bisa, mabalin ko lang tatimangal daw dita. Sige, tayo lang, di kahit kong ibaga. Bye! anya? Imbabanat. Ay, ni busy siya ito sumungsungat. Nagdamagan na kanya kung sa dino tinanggal daw. Kumusta dito'y grocery, Bisilda? Adumat lang ti umay gumatgatang. Ay, ado ti aggatang itay, bise. Kurang laangan at tumulong ka dagiti para lako. Ngam, diya mo mapanawan ti counter. Apay ko mapanawam ti counter kat sika ti pagbayadan da. Huwag gayam. May kay jay balay itong Sabado. Nay, kasanon nga dito grocery, bise Mayor. Kano nakalukat turay Domingo? Kapangilan ti may sa asins lady ti agkahira. Ada na pa tagapagkasapulak kan kayo itong Sabado. Ijay kanto na mangal daw. Agpaluto akto kinipipita kadag iti paboritok aputahe. Like and subscribe. Please like and subscribe. Talaga nabsugak lauray. Nakaadok manen katinangan dirabi eh. Pagbasak man pala ang ti pagiwarnak kabayatan ti panagpalpak. Pipita! Sir? Apay ka di, sir? Itumplaan kayo iti kapiya? Ay, saan, Pipita? Saan ko abisyo na ita? Saan ka managkape? Anya pa lang ter arami dami ti kusina. Nagdalusak biit, sir. Angam nalpasan. Mapaanak ko man kahit iti kwartok, itay pagunyandak. Talaga nagagit kakatulong, Pipita. Nalagip ko tinabasak iti kasambahay lo. Awalula nga oras ti panagtrabaho. Pudno day ta, sir. Napigsapay lagayam ti memoryayo, Nonya tinabasa yaw malagip yung lakta. Nuwang laang ti lumaklakay, Pipita. Narigatay, numaipulong akpay iti marapait agency. Amok, awalo nga oras ti gagangay a panagtrabaho ti may nga empleyado. Aglalo no job order. Ha? Job order? Uwan. Kaya't naasawan, saan a permanente nga empleyado, Pipita? Political appointee, ti makunkuna a job order. Ay, why? Amok day ta, sir. No, sa balinton ti mayor. Maikatumutin dagiti job order, kasjay. May masak sa una yan ti makitungtong, Pipita. Diakon mayulo ti basbasaak. Mapan ka na gina na. Sige nga rod, sir. Umununa ako na.
Plano ko mati umay makitungtong iti rabi. Ngem, jak na puutan na nakaturog ak kabayatan ti panagpalpak. Isumot lagayam ah. Ay, mapanandi ko na. Nabannog ka ang nagtrabaho di garden. Talaga nga maisugal ti nakamulanglang. Talaga hakit di anay sugil ka at tambok. Ngem na singa titurog ko, idi agree ring ti cellphone ko. Saan nak nga ininggaan ni Amplong, adi nagulit. Ay, dahito yung tituloy ti istorya, hindi kalman kanyak, kasta? Talaga nasakit tinakam na ang road. Talaga ang maluksaw. Si kaman matikas jay. Ha? Nagbayag ang nagplano ka, ang maipod nun ti panagayat mo iti pagduyusap. Oh. Sa madamag mo, makiasawan. Ah! Sus, Mariusek. Dahil tati mali. Sige. Ituloy mo iti ang istorya. Anyang harudan, ti plano ni Amplong ita. Hamangan mo agbagkal mo tan. Ni Sir diyang busbusina. Kunak man no nakadano na na diyang munisipyo. Ay, amangan mo agda nalipatan na. Uray lakit, ti na pa nakalipat kaw. Dahito'y ti pa kay kawaki ti kaawan ti asawak. Yak pa'y nakadigos no kuwan kanayon nan nga ibaga. Nga mga no adda manin malipatak pipita. Adda pa'y laang ni Budeng. Like, jak na po utan na rin mo rin ti kwarto na asar. Saan pa yan namiyat nga main? Aya, kaslabat maturog amantika ti Luka. Dahito ti tulbag iti kwartok pipita. Pinutom man ti folder ang nakaparabaw iti lamisaan. Narigatan, no dahito iti pang basbasawangan ni Mayor Kanyak. Wan sir. Ang yaman nagpipita, wan. Nasingan ti panagtrabaho. Agan anos ka laang, wan. Parang makapagbayag ka katulaw. Hello, Bisilda. Manager gayam. Kasla makikya kiti panangawag mo kanya kiti manager. Job order nagpali na manager. Ay, anya, mapanak ko man nagluto iti pangaldawan kahit. Ta, amangan no sumangputin dagiti anak ni Sar. Kailiw ko dagiti lutong pipita. Ay, umay kayo ka di mangaldaw dito, Madam Manager? Ay, nagmayat adenggan si ka. Ay, sa anak nga agraraman. Wan bibita. Diyak makapanaw dito groceria. Malaksid nung kaya't nakabalunan. anya? Kababain matkin ka, pipita. Isupay ang pakasingaan. Maminsan tulatan. Masurpresa kang tulatan. Ha? Like and subscribe. Please like and subscribe. Sana kumamanin ang mangal daw diti balay, pipita. Saan anatuloy ti paske na papanan mi kumakada mayor? Nakabulos ka no kat tajay partsinda kumaabaka. Ay, nangaw kayo gayam, bisay. Naimbaglakit din Ta, nangal-ngal ko pa'y tinsubok akanet. Ta, jakit ko man naltutan. Narigat mo. Napasnak una, ti pa nagsarsarita ta, pipita. Numuna ta, duwata lang ngagsangsango amangan. Nagiti anak ka. Jak amo, sir. No daduma nga men, pasaraysan nga agawid ang mangal daw dagiti daduma. Naimbagman tasan nga imay nakipangal daw ni Bisilda. Amangan no nagbainin asat. Ngam imawag itay sakbay pa nagluluto ti pangal daw. Kaputa dinamag na mat no anya ti lutlutwag. Dinamag ko mat no umay mangal daw. Ngam mabaing ka nun. Kat kunana, sorpresaan nakto kanulatan. Ang yamot dahi ta sorpresa kay pipita. Dahi jay Bisilda. Kasla makisarsarita iti kaya nayat na. Siyempre, saanin a sorpresa, ano'y bagana, sir? Una niya, ay sorpresa nga ron, di saan na kay baga. Ang mga masurprise ending. Da kayo mo't, sir. Agpakpakatawa kayo.
Anya ti maipay ko kada kayo, sir. Mapankalatan ko may tay tigatangin nyo. Ay, ipatulduyo man ni Sir no sa dinuti kahit napapanan. Ni Bisay, ay, da kayo magayan. Di kan tumutlang amin kumita. Agdumdumog kamitlatan. Anyaya amin day tatal-tal magam dita. Ay, kuha, sir. Kwa. Napanak ng aldaw iti balay. Ti amok no madanon ka. Kailiw kon dagiti luto ni Pipita. Mapainak, busy mayon. Imbagaklat ta itaya na sorpresa agtaw. Tanya kumamot na ita sorpresa. Di mo timbagayo kanya kiti kalman. Nga umayak to balayon tun Sabado. O di isunton ti panangal daw ko ijay. Aya. Naitagayam timbaga masurpresa kan kuana. Para na ita sorpresan. Siyempre, gaputa saan nga mo ni Pipita nga daak to balayo intun Sabado. Masurpresan to lagi di tayo jay, busy mayon. Mutkit di ati problema kindi sar. Sanak nga ungtan. Kan awan mut gapuna nga ungtan na tanalinis ang trabaho. Ano saklatan dagiti anak na uray nakawaro-wara ti kwartuda. Nyalaki. Nay. Nakalagip man ang di ka mo tumawag ka. Ang magpisok kumustada mo tungkot ni Buda. Hello, kamutaw! Hello, Pipita. Kapampanaw ni Budoy. Natarasa na uma na kisarsarita kanya. Pimanaw ni timbagak nga irapin mi tagdalaw si tibalayo intun bigat. Apaw! Agyaman ako na kamutaw. Nadalos mo latakit di ata o maagnanaay. At talatamat sumrek atapok ka. Sa bagay, ijaya ko tamat maturog. Narigat pa yun, karuutan ti arubayan na. Ay, uwan mo't kit di kamutaw. Among kamutaw. Oh. Nagsingpalt na ito'y amaw. ang awin na pa ino daduma ka. Ay, diwaw. Diwaw ka dyan. Like and subscribe. Please like and subscribe. Makakatang matgayam iti sikat kamo to. Inatak man basit. Ha? Awanen, lumakay kan. Napintas ti panagwatwat no kastoy abigbigat. Agparot talang ka dagiti root. Nagtubo iti arubayan ti balay ni Pipita. O, di exercise. Talaga ang mapaharan. Lumakayon kamo to. Sika. Saan ta nga mo ubing? Kasla damdamagan na. No kaano ta nga mga asawa. Ha? Salbag. Awang ka din sa bali ama panunot no nga ibaga no saan na dayta. Ala, sumrek takit din. Tagdalos ta iti unag. Talaga naridam ka nga agrieng, Pipita. Ay. Pasado alas 6 pa lang. Nakadalos ka ni Tiruar. Sabado pa ita. Sabado ngagpaiso, sir. So, masapol nga agdalusak sakbay arumara. Rumwar ka di ita, Pipita. Wing, sir. Day off ko ita. Sabadaw. May samot ni Bisilda ang managsapsapa. Ay, isulakit din ita agmusmusina, Pipita. Awan ngagpaiso. Mapit malang. Asino nga ron tagluto iti pakaldawan? Nairanapay nga ron adi up mo ita. Apay, sir. Anya di aramidan ni Bisilda ditoy? Na, asino nga tinagpantay iti groceria? Kinasarita nga umay dito'y balay. Tapno agpatulong nga kadagiti igamak apapilis. Inkarit pa ya, dito'y amakaldawan. Kat agluto kanto kumakadagiti agkakaima sa putaywan. Aya? Ala? Kasanungay daytan, sir. Ay, so, saan sa mo ta matuloy di pa nag-day off ka? Ay, wunya. Ay, Jakmut na lagi pa Sabado gayam tini off mo, Pipita. Lumakaya talaga na taon. Tagang sana balay. Sana mabalin adi matuloy ti panag-day off mo. ay,
Agyaman nak, sir. Malala, mapanmukit ni ilukatan ni Bisilda. Sana problema ti pangaldawan may. Sigur ba't nga aramidin da ito ni Bisilda kahit hindi agtab trabaho pala iti munisipyo a job order. Bayag kalakit din anang ilukat itirwangan, Pipita. Uray la timmang ka nang dagiti gurong ko nagmatmatider. No iti pa nakapanaw ti taksya naglugana. Ay, pasensya kan iti pa naguroray mau, manager. Nagsarsarita kami pa ngamin kan ni Busy Mayor. Ad-ada tumang tangken dagiti gurong ko si ka. Kasla nagsamit nga ayog ti panagdangag ko iti panangawag mo kanya kiti manager. Ha? Ang kapapain na awagan nak iti manager ita. Kano mangag ni Busy. Agbibisin ko na ng tulaki din. Apay, itay lang nga nagtulagan niyaw. No niya dagiti putahi alot tumapangal daw tayo. Ay, kuha nga raw. Day tati parikot, Bisilda. Naira na a day off ko ita Sabado. Akaadda ti aramidon niyo kan ni Busy Mayor. Anya? Ay, sayang. Inararapap ko lagi din tinahimas alutom, Pipita. Like and subscribe. Please like and subscribe. Pipita, tumawag ka. Nagsapan? Hello, Pipita? Kamu tau? Makumikom kan sakit di ngagtrabaho di Tagardena. Madama kayo siguro agsarsarita kan ni Budoy. Yang agsarsarita, wantubay. Nasapa ka man ngimawag. Wine, kadistisaan ko iti nagdugana. Anda ngamin dito downtown. Day off ko ita, kamu tau? Wen, Sabado gayam ita. Jak paikit mapupuutaw nanti pa naglabas dyan daw. Ay, nay, ni Budoy mo ti sungsong rin. Tandam. Ay, sige nga rod kamu to Baliwag to ti umawag intun madamdama. Sige. Agan-anad ka kuma, Pipita. Sige, babay nga rodin. Talik mo ba, ita. Nakapasyar ka manon. Sige, babayan. Ay, apo. Nanyalakit din. Awan lata. Jak lata. Nayaro nga intir irukan ti baryo kong ko. Salong. Dahito iti kun nakapagpatulungak ken ka Bisilda. Jak maawatan ket dahito yung ordinansa nga indatag ni kun si Haltik-tik Rubaw. Ay, dahil sigud a polis a patrolman, tinagpatinggaan na aranggo sa nagretiraw. Nalambos kamot nga agoyaw Bisilda. Nagbalin mo't akabo idi agritiron Apay, anyan ti problema yung iti gakat akayat apaipas sa iti konseho ni konsehal Tik-tik Rubaw. Ordinansa wano gakat, uraan niya ditan. Diya karon mawatan no anya day taagakat. Basa malatan. Pasaag pay laang, nalipatak samot ang juhos ko kat diyak unay makabasan. Ialistom ata adupay ti aramidin ta. Namuna ta mapankanto pa'y magitsinda iti luto ang mapangaldawan tayo. Nay, apayanas daw ka Bisilda. Malas mo. Tanera na a day off ni Pipita. Uray ta trabahom da ito yan. Hindi job order ka pala ija munisipyo. Ay, anyan. Imbagbaga laki din kin ni Pipita. Sorpresa. Pudno day di ko na yaw, Bisay. Siya tina-surprise ending. Nay, anyat mapaspasama kay aking kabudoy. Kasla, nakatukno ka iti atang. Itay-pay la di mapulsot ta isom mo. Uray tasi kamot lang di makakita kamo to. At dalang pampanunuta ka pakaisumak. Anya day ta? Bingay mo at kanya ka. Tadi mo bukbukudan ti umisi-isom. Kas kalabagtit. Ibaga mata katawa ta ano Sika, ti pakaisumak. Anya. Ay,
San naklangin isaman katawanak pa yun. Uli ka na jak maawatan. Jakon matip palang ti agkatawa ka mo to. Na, Kasano? Agsasao ka pa ilaang. Di mo napupuutan. Inidepan na kan iti cellphone ni Pipita. Munay kan. Day talaang. Kwa. Naupayak nga rod. Iti maduktalak nga awan gaya mo ni Pipita ka sarusaridak. Sawak lagi din nasaw. Kas jimot lagayam. Di kun daway mo kuman amang ibagay ti panagayat mo kini Pipita. Lukwan nak manen ako nak. Dikit din. Uray ta di namot nangig ni Pipita. Gundaway mo kuman ati mangib kas iti reknam. O muna kumagundaway ana ibalikas mo ngay. Ay ayatem ni Pipita. ay, kapapain ko mga agting abak na babae busy mayor. Naimasa namin tinangan. Si Kaki di mo lang naurayan nga da sa bali amang idayaw iti kinaimas ti lutong bisilda. Diyak mo imbaga na imas tilutok, busy. Naimas ko tinangan, kunak. Sayang, nalalaing nga agluto ni Pipita. Si Kati nang ibagay ti dayta saan asyak. Ang palpatapaylaan sa ituloy tanto ter aramidon ta. Nabanuga ka nakitsinda. Sa nabanuga ka naglutaw. Aginawak pa itilunglungan. Ay, agpalpaak pa lang arudan sakbay kalunkunak kan ugasak na gitilunglungan. Mala, parawan ka pa nga rod, Bisilda. Inak ag-irko ni ti kwartaw. Ay, huwag gayam. Kaano sumangpot ni Mrs. Yo, Busy Mayor? Yakam mo, no, talo abulan lang, no, inam abulan na di Amerika. Sige, panawan ka pa nga rod. Unay laki, di na pa nakasaor ko. Kasla job ordera malata. Siyak tinapan nakitsinda, kan siyak pa yan tinaglutaw. Kasla katulong kita nga daw Naira na kagaminan na day off ni Pipita. Ay, mapit lang. Makadlawak. Dandanin makabulan. Sa anak pa ilaan nagswil daw. Mustangatan ni Pipita. Sampay nga ta nakasangpot iti balay dagiti amo na. Alas 5 gaya man iti malam. Ha? Dandanin lumnak ti init. Lumamisan ti tiyempo. Mabalintan ti agawid ka mo to. Muna kan. Ang mga nodapay papanam. Uwan gayam. Agkasaran da marimarkan ti mga sawakin kuana. Ha? Ay, diyak ka mo Kayat mo ti simurot. Ay? Oras sana yun. Ito sa badupay laday ta. Di mapanyamplaw. Unay lakit din day ta sa lutsod mo. Ha? Kanayon lang arudon lupay-pay ti abaga ni Amplong. Gapoy ti kanayon na panagbartek na. Damagang pa ilang day ta. Ha? Ay, Ala, agawit naman langan. Makado ka manin. Nuanyaman la ditan ti malaglagip mo. Jakmutin na sangon ti mawag ken kakamutaw. Amangan ngamin no makasingaak iti trabaho yaw. Kumusta man ti panagdiop mo? Nasayat mo it kamutaw. Kaadwan na, nagpag na aklaan. Adamo kit din na kurso na daak agatangan na kabusa. Naimbaglaan nga pakalaglagi pa kiti panagkatulong ko dito. Kung daway mo amakay na Ay, un gayam. Dinamag ni Budoy kanya kita ay nukat ko ti tumabuno iti kasalda Marimar kanti magasawa kang kuana. Ni Marimar, day tayo ar-armon ni Amplong. Naramdaan ko ni Budoy. Awan! Wan, pati ni Budoy nagararam kini Marimar. Nya kiti, inalay bagbaga. May isa ka dagiti nagaram. Nagkariban lagi ng Amplong. Mga nok, kahit mo dagin na napipita, stapay. Ay, wala. Sige, agi na natang arudon kamutaw. Masapa ngamin nga agreeing manan intun bigat.
Mapanak pa'y makigimaw. Maalak pa'y kumatiturog ko kiyam. Naggrabi imot yung kumawang ni Bisilda. Yang ay katatibag ka na. Hello, Bisilda? Hello, manager? Ay, Juan Pipita. Ay, mabalin na man ang awagan iti manager. Nasa urang kitang haldaw. Ha? Sino din ang sauragan ka? Kaya't kalaki din na surprisaan. Nung siya magayam din na surprisa. Naira na a day off mo. Di siya tinipasubaw, nakitsindakan, nagluto, iti pinangaldawan na eh. Ay, day tagayam ti kunkunam a sorpresam kanya. Kunaknoan niya. Sigod ba't kit di Trabaho ko dito, trabaho ko pala ang job order iti munisipyo. Pasaray baunan nak ni Bisa makitsindakan, nagluto ak pa yun daduma. Anya ti kuna? Empleyado ka iti munisipyo? Para tsendakan, para luto? Ay, saanan aday dati pagsaritaan ta, Pipita? Ha? Saan ka mas daw? Saan ta pa nagsweldo? Nay, huwan ngagpaiso niya. Dandanin makabulan kung agpapaay akatulaw. Na. Ngam. Apay ngayon nga tangag paisaw nga awan pa'y sweldo ta. Tsak lang amin na italtalak dagiti imbagbaga da Bisilda ken Bisi Mayor Agpaiso tay kunada. Matilew ti ikan babaan itingiwat na. Ay, kasi kayam ti kasasaad ni Bisilda. Kabayatan ti panagtrabaho na iti munisipyo kas job order. Baunan da makitsindakan aglutaw. Haddan nang nanggag ko iti akas ta. Gamti amok. Sayang guseng laag. Putno kaya. Angam, alright. Tan ni Bisilda amutan tinangimaton iti groceria ni madam. Angam, mapay ngay. Maging gaita. Awan pa'y sweldo. Ay, tilaunay ti dayawag kun ka, Pipita. Ha? Nakakit ka akatulaw. Hey, sir. Aw, nag-enjoy ka badlaan nagpasyar ididiop mo. Ay, uwin, sir. Tinapatid ka niya, nakainanaak. Ay, katun Kasapulan tayo ba't ngagpaiso ti aginana, Pipita. Mapanog to pa'y tinuang. Uray ti makina ka mabanog, mate. Ay. Kwa. Masapol mo ka di ti kwarta, Pipita. Ikwa, sir. Adamot kit di balon ko akwarta. Idi mayak dito yung nagkatulaw. Awan anyaman nga siguro kun ka, no maminsan lang iti makabulan nga agsweldo ka, tapno dakdakkel ti awataw. Ha? Ay, wala, sir. Mayat lang tamay. Kastaman ti kunak, Pipita. Awan ti problema ta nalakatang agkinawatan. Saan ka madanagan? Ta saan nga agmintis ti sweldo? Imbag ka pa'y takinasarita na ka ni Bisi Mayor maipanggap iti sweldo. Saan kami pa'y nagsarita? Aya? Ay, mga no, saan kayo pa'y mo't nagkita, Bisilda? Impanamnaman na mo't kanya. Awan ka no ti problema iti sweldo. Nagsayaat ni sir. Rita ti kunam. Talagang ado pa'y ti san mong amaw. Ay, pagsulduan ko mapipita. Ha? Apaya kasta ti sarudsud mo. Siyempre, ni Bisi Mayaw, timang pasweldo kanya. Apay ka, day? Ay, awan. Ay, sige. Nawanan ti gatangan pipita. Mabalin mong ti akawid. Ado ti agur-ura iti likodam. Ay, wag. Mano dyan bayada ko? Bayamo. Kukwada mo ila dito groceria. Ay, ala, Bisilda, saan Naka-budget, igatang ko kadagiti masapsapol ija balay. Bayadak dagiti nalak a groceria. Tapno saan nga agkurang ti intrigam. Like and subscribe. Please like and subscribe. Mapurpurtya, anak iti tayo sa ludsod ni Bisilda. Nakiktutak. Naglaw
ko, adda itang tanamitim na. Adda nga tanas kan ama-amak. Ado nga min kay ti aggatang iti groserya. Kasaritak ko ma. Nung kababaen kadagit ti dagduma customer. Ay, makabulan ko pa'y laang akas katulong kada busy mayor. Adda nga tapalimod ta. No saan mo akayat ti mapan iti kasar da marimar? Ada nam amok ababalasang amapan iti piknik. Ha? Kaano anam amo midakit? Ano ti kulam? Naawis mo idang agpiknik? Saan mo nadamagan pa eh? Padasan tamot ati agaliwaksay ka mo to. Narigat no pasig at trabaho latan. Hay, panunutik pa'y. Saan mo na panunutan? Saan ka madanagan? Saan kang ipulong kinipipita? Nagado kita sa umon. Sige man langin. Mga no, mauma ka, tumulong kanya kiti garden. Ayaw mangkado ako na. Sa anak to, paya maumawang sutilkin ka. Talaga mo, hindi pa'y laang. Sika talaga. Ay, manon ti simublatking ka. Adda ka pupoy. Adda ka anya nagyayon. Ay, mapaw. Ibabawi ti sumuro ta panang ipiknik mo kadagiti na amom abalasang no kastalaan. Like and subscribe. Please like and subscribe. Dinardaras ko ti imay dito yung munisipyaw. Kalpasan na nakapagsarita ta iti silpon, busy mayor. Ada ka din na patagay bagayo kanya? Saan mo sa amalagi pa, nagtapos itangaw daw bisilda. Panagsuswil daw. Di mo sa pag-anon tiswil daw. Iyawat yung tiswil daw, sir. Ti tresorera dito yung munisipyo, ti pagswildoam. Eh, kaya't yung asawan. Dito yung munisipyo pa lang, ti pagswildoak. Empleyado ak pala ka dito yung munisipyo, akas job order, busy mayor. Saan kang gagsalod-sud pa bisilda? Mapan mo na laan ti swildaw. Maliwat ang tutag sarita. Ano pa ti asikaswag dito opisina ka busy mayor? Oh, kaya pa lang tururayag. Ay, Wan busy, mapangkualaan ng tiswil daw. Mapan ako. Ti ambo nga tani bisilda. Kaputa, impaywan ko ti groceria. Agswildo mo ito ang manager ken kahira. Ay, nangalaan na itilaing na. Tiguray ka. Ipipita ti problema kita. Kasano nga tati pa may aktap no saan nga agreklamaw? Amok nga da na pananda mayor, kat kimuyog ni busy mayor. Rabiin to siguro nga gawid da. Ay, rabiin mo't ngagpay so timay dito yung balay, bisilda. Amangan no pampanunuta, mamakipang rabiyak dito eh. Ay, ada na patag nga ibagakan ka, Pipita. Ha? Maipanggap iti swildo. Nagswildo ako ni di munisipyo iti bigat. Iti munisipyo ti nagswildo? Ay, apay nga? Saan kan samot ti empleyado ti gobyerno? Kunak tupay ka, tamas daw ka, Pipita. Job order la tagayam. Ay, oray no imatmaton lam ti grocerya? Ijay kalata nagswildo? Ay, bisilda, adalakit di kayat mo nga ibaga kanya. Ay, Pipita, katulong ka laang. Ngamamo ka masirib ka. Nabasa ki diti bayo ditam iji opisina ti Marapait Agency. Maamuam itan, noan niya ti kinarakaran ni busy mayor. Ha? Eh, kasla tsak mamati ti dahi ti anamuakin ka, bisilda. Katulong ka ngagpaysaw. Amangan no naka-payroll ka iji munisipyo. Sanak mo't nga empleyado ijay. Kan adamat nagpipinirmaan may kadasar. Maipapan iti trabaho. Kas katulong da. Sige, saan akong ngagbayag pa'y. Uray ta na ibagakmutan kan ka ti kayat ko ama-amuam. Ay, sige. Itulod kan, aging ga ijagay. Like and subscribe. Please like and subscribe. Nabarte ka kanagawin idi rabi Pipita. Idi madama nga agiinom kami kada mayor.
Nagkuyog kayo kumakin ni Bisilda ang nangalay ti sweldo mi ti tesorera iti munisipyo. Ha? Delikado na ito ya. Unyan sa mati ko na ni Bisilda. Anak ka pero lakmat iti munisipyo. Mala, inton bigat latan ang mapanwalaan ti sweldong Pipita. Ibagak to kini Bisilda ta kuyugan na ka. Sar, katulong dak. Sa anak na empleyado iti munisipyo. Kaya't yu asawan. Agpada kami kaday kan ni Bisilda anak ka payroll iti munisipyo. Akas job order. Sar, adda nagpipinirmaan tayo a kontrata iti Marapait Agency. Saan ka lakuman nga agtagtagaray, Pipita? Kung palamlatan timbagak. Anayag to ti sweldom kas nagpipinirmaan tayo nga inimatangan ti sekretarya ti Marapait Agency. Jesus, kasanon. Masapol nga ilaban ko ti kalimtigak. Pipita, kay papanan ka di dahi ta panagulimag mo. Ag kinaawatan ta. Amom awan ti pagkunaak kan kakatulong, Pipita. Kasing petakbet kan ka. Ay, Sar, nakigtutak iti daytoy anaamwak. Naglawagan mo ti nagpipinirmaan tayo a kontrata. Magano pang panunutan nga awan pang sweldo kan ka, Pipita. Ado ti kwarta. Baknangak. Kabailan ka asweldoan. Agam pribilehyo na ito'y akas agturay. Kaya't yu asawon, Sar. Saan kan nga agsaupay, Pipita? Anya ko mati problema, kat silduan kamit iti husto. At talaan kaya't ko alaw-lawagan, Sar. Timay sa job order akas kada kami kan ni Bisilda. At daan kami iti kompleto a benepisyo, Sar. Ano lang, ulay at damdamagam kanyak, Pipita. Saan mo man nga adda pagsakitan ti ulok? Sa anak pala na usawan. Kaslad, adalakit nga ron a pumait ti panagraman ko iti kapay. Unay lakit din ni Budoy. Nakakita lang iti limabas nga atidog ti buok na. Ti amuna na pintasing. Ngaman yan akigtot na iti makita na abakit matgayam. Na isos, sana pala ibaga, bakit lang aro din, narjut pa lang, kung kunan. Ay, paaya. Diday, impasnak na lakit nga aro din tinagtrabaho, nabainan. Anya lakit din Uray nakatalikod. Ay, ipagarap na anapintas at iduglat buk na. Ngayi ko na itay. Buludin na kano, ti motor ni Pipita. Sa bagay, mayat madkid Masapol ang mausarasag paminsan tapnosan ang madadahil. At da pangawisan na kanya kitay. Ngam di namat ibaga no sa dino dayta. Ang panunutot nga wagan ka itay Bisilda. Yung nalipatak mitain. Isuati mauasaklatan iti kurserya. Hey, dandanisan kayo analasin si Mayor. Nagguwapo kayo ti dayta suot yaw. Kas lama pang kayo makikasar. Ano makikasar nga ibagbagam? At desisyon may kadagiti sanggun yan. Nalatawak sa paikit din. Oh, saan amang rogi decision? Awan kayo. Kada kayo ti presiding officer, busy Mayor. Sanak man asarsaritaan. Tama at damay bayagak Bisilda. Amok no apay, naragsak ka magsasarita kanya. Tak ibubus og tibulsam. Nabutbutan pa ikay din, Bisay. Ganda ni di pa imana, pinagbayad ko kadagiti utang ko. Bisilda, kunak asal nakatungtungan. Di makunak no dumawas ni Pipita.
Kuyugam tumankit di mapan agswildo ija munisipyo, iti tisurira. Anya? Kaya ti asawan Bisi Mayor. Talog, sikap ni Bisi. Bisilda. Ang mga adamat inistoryam kini Pipita. Hindi. Ay, awan! Awan, Bisi Mayor. Nasdawak nga ro di tinangag ka. Uray gayam ni Pipita. Job order. Nakaawag ka man, Bisilda. Adda ka din napatag nga ibagam? Kaano si katata ka sa pula na kanyang Pipita? Uray ka daw asad nak dito grocerya. Apay! Sa dino ti papananta? Talaga ka di mapanak agsweldo yung munisipyo. Timawas ni Bisi Mayor. Kaduang ka kano ang mga alay ti sweldo medyo munisipyo. Ay! Malagip ka, idi nagsarsarita ta. Di mo man lang na ibagbaga kanyak. Karama nakgaya ma job order? Saan ko nga mo akas ka, Pipita? Nakigtutak nga ro, didi. Imbaga na nga, iji munisipyo pa ilati pagsweldo. Huwag niya, mauray kawan no saan? Bisilda, kaslasaan ama ako ti konsensya. Dandan din napadasak identikas to'y. Saan anatuloy? Itakit din? Saan mo nga ro tapagan ano, ti sweldaw? Ay, sayang mo't Kano nagrigat kag katulong? Sa malibrilaan? Adda nagpipinirmaan may a kontrata iti Marapait Agency, Bisilda. Masapo na tong palon na, noan niya tinakalanad iti kontrata. Ay, kasla sana nasaya at day tapanggap mo, Pipita. Makipinatangkan ka kini Bisi Mayor. So, saan mo pa ingam amo ni Bisi Mayor, Pipita? Bisilda, saan tayo kumaapabutbutay? Masapol nga ilaban tayo mo ti kalintigan tayo. Sikati makam mo. Saan ka matulungan? Ang mabiglaan. Amangan mo siya tinatulungan. Saan nga minamakanay ti sweldo at job order? Ay, Bisilda, amangan no masinga una yung titrabaho. Sige, baliwan tan tulangan kag sarita. Like and subscribe. Please like and subscribe. Nay, Marapait Agency to'y umawawag Anya nga to tinapatag ni Bagada? Hello? Uwan, ma'am. Nasaya taklaag mo't, ma'am. Ada problema ak maipanggap iti sweldok, ma'am. Uwan nga rod, ma'am. Masapul amaamuan nyo dahito, ma'am. Agyaman na kita na ito tinimpla makapik, Pipita. Mala, manawan naklatan tapno makay na nakamitain. Agbasak pa iti pagiwarnak. Sir, mabali na singain kayo. Uwang gaya ba? Nalipatak mitang na dinamag. Napanumutlangan inala ti sweldaw. Dahita ko matibagak kada kayo, sir. Imawag namin kanyak ti Marapait Agency. Anya ti kunam. Ay, impulong naksamot ni Pipita. Katulong lang dahito. Bisi Mayorak. Sakit din tibot-bot nga na. Sir, na kayo laangan at ipagdamagak. Nabayadan nyo ka din dagiti benepisyo. Pipita, ado ti pakakumiko makabisi Mayor. Saan ko anasango ngay na si kaso dahita? Bayam ta baon nagtulatan ni Bisilda. Agpakpakaasi ak kada kayo, sir. Noan niya kumati nagtutulagan tayo iti kontrata. Iso kumati matungpal. Kunak manunalpasan dahito asarita ang Pipita. Sir, amumot ti Marapait Agency dahito. Saan laang asyak ti mangilaban iti kalintagak? Dagulit kamit gayam, Pipita. Tapno awan ti problema. Itid ko man lang ti sweldo. Agyaman no kasta, sir. Amukmay takabailan nyo ti mang sweldo kanyak. Bayan nyo, sir.
Say-saya atak latat ag serbi kada kayo kas katulong niyaw. Apagiso nga ilukat ko ti daw to'y kwarto kita agring ti cellphone ka o kamo daw. Lip-lip pa sung pailangan nagtrabaho. Kani danda ni alas 9 ni tirabe eh. Intimplaak pa ilang amin iti kape ni Bisi Mayor. Sa nagsaritaan ni Muto nati may panggap iti trabaho. Naaros ka na singput sa ti amo mabisi mayor. Ay, punot ako nam kamutaw. Nalaka kasarsarita. Imbag man ta nakasara kay ti kasta. Parang sandang agbalbaliwan niya. Ayun na, say-saya atak lakit iti trabaho kas katulaw. Awan ti amok nga agbali na problema kamutaw. Ayun na. Saya at kakatulong. Sige kamutaw, maturog tan. Masapot amanan nga agreeng inton bigat. Wine? Sige, bye-bye! Like and subscribe. Please like and subscribe. Laitod kong ti sweldo, Pepita. Ada pa yun nakasarita ka mapanagbayad ka nagiti benepisyo. Saan na ni Bisilda ti imbaon ko? Tapno, saan ka ngagsilos? Ala, sa apay awan benepisyo ni Bisilda? Kaasi mo ta? Ay, ngam da ito iti maibagakin ka, Pepita. Saan mo lang kuman nga ibagbagakin ni Bisilda? Tapno, saan ka umapal? Jesus, makonsensya ako kastoy. Oh, Pepita. Kaawatan ka rin ay panagulimag mo nga kinaawatan ta. Saanin ang masapol asumang bat ka pa'y? Tsak kaya't nga da problema pa'y, Pepita. Amom, si Kalaeng, ti nakikontrata akit ti Marapait Agency. Apay ti kunam, jak mamuan. Anya ka di tinagtulagan ta ide, Pepita? Ay, Bisilda, sa anak ngamin anaruwam nga gululbawd. Nasaritak mo't lang nga masapol atong palan ni Bisi Mayor ti nagpipinirmaan may kontrata. Kahit nalipata mo ang timbagak iday. Gaputa saan ka natulungan iti parikot mo iday, Saan nakmata na kaya tatulungan, Pepita? Nay, abay akas tamad din ti pa nagsasao. Ahaw, saor ka. Naimbag man tamatilmon mo pa iti kanam. No saan laadtakis ti agilunod. Anya? Asino ti lunod mo? Siya? Awan, kukuan pinangag mo, Pepita. Ngam da ito titandaanam, Kagurgura ka. Saan ka na kaya tagayam? Nay, awan ti amo ka basol ko pang guraam kanyak, Bisilda. Ahaw, talaga managin kukuna ka? Alisto ka makaliplipan. Na ito'y manan tilaglagi pam, San kanto akayat akasarita pay? May lakit din ni Bisilda. Saan kiti na nagpabatubat? Danda di sa anak a pinagsao. Basta kinakura naklatan, imbis kumangag pakpakaasay tapno tulunga. Kasanungatan nga paisaw? Kaasimay. Yan muna. Saan ko apang panunutot ti panang tulong kakankwana? Pampanunutok mo't lang nga ano kasanaw. Tapno, saan agumura ni Bisi Mayor? Ngam kuma, maipakaawat ko kun ni Bisilda, asaan laang nagpatingga iti job order. Saan ka amawatan, Broy? Agsasaron ti panagsanantek mo. Sa umisem-isem ka nga gwing-gwing-iwing. Ang mga panunutam, akasla nakatoknuang iti atang. Saan? Tawan pa'y mo tinalabsan tang atang? Naangaw kamot mo to. Kastaman ti kunak, masapol nga mong timang sutel. Apay, si Kalaeng ayat at dam muna. Apay akas dyan titsura mitay. Masaya ang anak nga rod.
Tadimot matuloy ti panagkita mi kadagay tinamamok abalasan. Ha? Mapaisim ak. Mapawingiwing ta. Malagip ko ni Amplong. Oh. Ay, apay manan ni Amplong. Sana ng iso tilaglagi po. Tabagbagim. Ti pagdanagam. Nalahing kamat asumao ka mo to. Kasano ngamin nga idanag mo ti bagin. Sa nabali nga agbaak ka baro. Mapnag ka na boy-boy amlat ta ni Pipita. Like and subscribe. Please like and subscribe. Nagloko na budoy. Minansunak manana kinantyawan. Kunamblano kalaingan nga agar. Nagpatinggamot lang iti-text ka na chat. Awagak man langan ni Pipita. Hintay number nan. Dayta. Ikolkon. Dayta. Bareng sumpatan na. Hello, kamuta? Ay, nagyaman ta sinong bata madagos. Agpalpalpaak. Naragip ka man nga awagan. Naladawak kami na nakaluto. Ay, nasingatan kayo kadikan ni Buday ang nagtrabaho iti garden? Saan mat? Nagsarsarita kami pa langit ay. Hindi ko saan mi puto na napuputan ti oras. Iti agbalawak kat na eh. Naglas city mo't gaya mo ni Tirabe. Talaga, naimasan yung arod ati nagtungtungtungkan ni Buday. Kunampay. Ate mi pa yan nagitibabakit alabid. Ngam saan mi kidya siya narsarita ti padami a tao, Pipita. Itay pa lang nga madlaw ko. Asaan ka makaid na, Pipita? At naka di problema may titrabaho. Ay, no iti trabaho, sir. Awan parikaw. Iti kinaimbagyo. Awan ti problema, sir. Sana bayag ako na nagkatkatulong. Narwam ako. Sasandak mo't nga ungungtan. Isumit ti kunak. No may paggapiti sweldo, kanda iti benepisyom, tinupal ko, no anya tinagpinirmaan ta kontrata, iti marapait agency. Banag apagyamanak unay, sir. Nakigtutak. Idi maamwak may saak gayam ajab ordara kas kin ni Bisilda. Nalagip mo man ni Bisilda. Saan ka lakuman nga tagtagari, Pipita? Agulimag kan. Ure ang momon ti palimod medya munisipyo. Ayos ti palimod ka, kunak kuma. Gumsar, kaasimat ni Bisilda no job order latan. Katjab order mo ta talaga. Vice Mayor, sandak ko maakagurgura saan kayo ka di amaasyan kan ni Bisilda? Nadaday. Kaya't naksabay kit di akonsensya ay Pipita. Apay, anya ti kaya ti asawan? Kunayo idi kanya nga adu ti kwartayaw. Baknang kayo. Kabailandak aswelduan. O di, kabailan yung matngarod aswelduan ni Bisilda. Saan ko ang magustuhan na nga ibagbag ang Pipita? Amagan lumapukaw ti panagraman ka. Kat saan kung to na maimas timangan ka nagitilutom? Ang mga nuan niya man ti pampanonood ang budoy Kasta una pa nang mulengling mo kadagiti mula ta. Nakalaplap sa dangarod. Nakalanglang tuda. Nalamiis dagiti mata nga nagmula. Di ka din nasayaan. Tainton malako dagitoy. Ay siyempre dakkel man ang TV nga ita. Nagmayatan no kasta. Ngam sa bali aganan siya. Diyak lakit di kayat. Apay, anya dahi ta sa bali aganan siyang ipagbagam. Kasla maawata ko na. Malaki din, nagtrabaho tan. Saan ka kadi makadlaw ka mo to? Ang mga awan rik namon. Ha? Si Imam, tamapan ka agpa-doktor no kwa. Ay. Jesus ako. Iyak mo napuputan ng ti oras. Altaw kaya man.
Kit na agsaraon di buksit ko. Di mo pala ibagang agmeriendara na kaduwa pala pa sa kalim. Talaga si ka. At dabay lagayam rik na mga kamoto. Dayta lang. Di mo amo nga ibaga. Like and subscribe. Please like and subscribe. Apag iso nga isarak ko man ti grocery abi si Mayor. Iso nga dimding kayaw. Nakaawid ang dagiti sales lady kan kargador. Inamakam ko ti ura sa panagsira ti grocerya, Bisilda. Apay, ada problema may ti sweldo. Ha? Nagseryoso ti lang nga ni Bisi Mayor. Makaungot-samot dun kanya. At na ibaga ni Pipita kanyak. Ha? Nagsaritaan dak no napagpatangan nyo ti sweldo yaw. Ang padakas ta, Bisi. Saan kayo kumaagumurgura? Umapalaki ni Pipita. Nadanay. Ano ko matiapalam kini Pipita? Katulong laang. Katulong laang nga agpaisaw. Ngam dakdakkel ti sweldo na ngam itikas kanya ka job order. Job order? Anya ka kaniaya? Mo sumurot kay Jebalay. Tagsasangot tayo ng agsasarita ka na Pipita. Ha? Delikado sa mo dahil yan. Ay, sus. Anya pala ang timulmulang lagam. Ay. Diyak kaya ti member na. Naptangan ako ng agtaktak din. Sakbay mangrabi tayo. Wawan. Nalpasan nga da ka diti balay, Bisilda. Dito'y ka na mangrabi eh. Agyaman aklaw na, Bisi Mayor. Ay, sus. Maramanak-manan dagiti na ima sa luto ni Pipita. Ngam na eh. Agsasarita tayo pa lang. Kaya't ko nga na si didingag ni Pipita. Sa ludsudok man. Pagsarsarita andak ka na eh. Sir, apay ko maapagsaritaan da kayo. Ang mga no nagsarita dan kan ni Bisilda. Sakbay na makaaduak. Tamagak man kin ka, Pipita. Anya tinaturpos mo? Nabasa yung nga ta iti biodatak dayta, sir. Uray siya. Nabasa. Nagturpos ni Pipita iti edukasyon. Agulimak ka, Bisilda. Ni Pipita ti kasarsarita. Saan ka pala nga sumamsang pitaw? Kunam nga taadyak madlaw. Akasla iya abogaduam ni Bisilda. Ulitik mo rin. Saan kayo ngagpada? Katulong ka lang, Pipita. Job order Mike ni Bisilda. Tayo pa'y awagak ni Pipita. Kung saan nakasungsong bata. Apay nga ta? Kamuto! Umayak man! Ni Budoy. Sumrit kalatan! Sana nakatrang ka! Umayak makitongtong kamuto. Awan na itugot ko nga arak apag sangwan ta. Agarob talatan ti kape. Naimbaglangan, tanagluto aki ti kape. Alag, timpla kalatan. Uray, arob obam ta sa nga termos a kape. Nalaingak ko man ako mape. Mabit man lang kamuto. Nakapigkat sa cellphone mo di tadakulak mo. Tadi mo maibatan. Adulao na madmadlaw ko. Hindi sok man lang. Agkape kayo kadig, sir. Saan kayo ang mamigat? Mangan kaano kaya't mo, Pipita? Sana ka mabisin. Kasi ladyak maramanan ti kinaimas na gitilutom. Ha? Apay, sir? Madmadi ka diti pagiyaw? Amangan no pampanulutom nga nakubit kon, Pipita. Nasalon ata, Pipita. Ngam gapo iti panang riribok kiyo kinibisilda iti panunod kaw. Matlaw ko, apagkadkaduan da kay. Sir,
Saan na pasat ti trabaho na ito'y akas katulong. Masyanak ngamin ka ni Bisilda. Anya nga ti kayat ni Bisilda Pipita. Ag sweldo, akas manager, ken kahira iti groceria. At dapay magangganan siya kasta. Isublik lang nga job order iti munisipyo. Nay, sir, sino pa nga iti mga iwan iti groceria no isubliyo at job order? Saan mo napakarikutan dayta, Pipita? Makamu ako niti dayta. Isupay ang malibre. Like and subscribe. Please like and subscribe. No, day tamo lang ti ko na ni Bisi Mayor. Di, agit katalangan ang mga iwan iti groceria. Nay, agpauyo kan sa amot tan Bisilda. No, agsubli ka kadilaangan nagtrabaho iti munisipyo. Ay saanan? Nagsapulaklangan iti sa bali at trabaho. No, saan na ang mga minamatulungan, Pipita? Dengdeng gamay tinagsasaritaan tayo iti rabi eh. Saan ko kuman na trabaho da ito, Bisilda? Nay, anya di kahit mo asawa ni Tiday ta, Pipita? Ay, urayong pa'y ngamin nga ituloy ko ti bagak. Ulita, Bisilda. Maasyanak ka. Isungarod at tulungan ka. Saan ko anasumbatan ti awag mo idirabi ay kamutaw? Nagsasarita kami ngamen kada Vice Mayor kan ni Bisilda ang mga aywan iti groceryana. Ay, sumot lagayam. Kunaklagit din, no anya tinapasamaking ka. Di nakpakadanagan. Awan ti pakaan-anwak. Nasayaat dagiti amo. Awang gayam. Maragsa ka na kamang ipadamag. Hanapintas ti rupot dagiti mola tayaw. Apaw! Nagsayahatan no kasta mo taw. O di, ada pakairanudan tayo to amin. Una, isupay apang nayon iti pagsilpo iti angis. Pudno launay day ta kamutaw. Naimbaglaangan na mainayon iti urnong kaw, iti pa nagkatkatulong kaw. Like and subscribe. Please like and subscribe. Kunak, tupay ani Pipita ti di mo pakaidnan iti rabi. Maminsan la di mo makasarita. At damanon amadanagan ka. Nukas idi kini amplong nga inasawa dan ti pagduyusan na. Di na pa'y naibaga ti riknana. Awan, malagip kon. Tay nagkaribala nyo ide. Ngim saan man aday tati pagbagang budoy. Makapamalas. Talaga makapamalas ni amplong. Narigat na kadwa. Una, nabasad kaya adwa. Ay giraman ka pailat sa bali mo. Kunak lang arudan king kabudoy, agtrabaho kan. Nagtrabaho ak matan. Tapno saan ta marik na ti bannog ta. Agsarita ta. Ay, si kaman lagan di makamo. Awang ngayam, kumusta nga tan ni Pupoy? Di pa lang nga tayo mababatitimid na. Sinalbagan. Puno nga tatim bagada kaniyak. Kuno sayang gusag nga agsubli ka ni Bisay. Day. Tsak pa'y kat maibabainay. Nagsubli ka sang gunyan bayan. Ay, tayo ito'y samot tayong ti karma. At dalang araw na mariribukan at kanapipita kat Bisilda. Putno maiti ko na ni Pipita. Kasi agpaiso ni Bisilda. Awagak man kitday. Like and subscribe. Please like and subscribe. Saan ka ngagbabain, Bisilda? Mangan kalata. Nagimas na gito'y pinalutok kini Pipita, apang rabita yaw. Anya ka dito okasyon, Bisi Mayor. Nagkaduda gito kakaima sa pagsasangwan tayaw. Ang mga nasaan tayo ang maibaws. Ay, sir, dagiti ngay anak yaw. Saan mo apakadanagan ita, Pipita? Yung gayam. Nalipata mo tanda kita anak yaw. Ang ragsak ka, Bisilda. Ano na saan ka ngagkat katawa?
Ang mga numaltutan ka. Kaya't ko, anang gayan da kagrambap. Sayang gusong mo't lagayam ti damag nga agsubli ni Bisi Mayor. Ay, ka, nasayaan Tapno da kayo latta ti agtultuloy Bisi Mayor, sir. Ay, uwan apipita. Kas panagyaman ka. Ipay kon ti uno asildo ni Bisilda. Ay, agyaman naklauna, Bisi Mayor. Ala, Bisilda! Ay, mabigla ka na! Oo, at dito tanong! Siya, manaklauna, tita. Kunak nga minasan ka nga katawa, Bisilda. Agyaman ka lang kinipipita. Ta, inyabugaduan na ka. Ay, agyaman naklaunay kan ka, pipita. Ni Bisi Mayor, ti pagyamanam, Bisilda. Abong pipita. Jak kaya, tada ito ti pakasal salitaak. Baknagak. Ado ti kwartak. Kabailan kayo, aswilduan. Ditaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sapay lang pumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumara naman. Di mo ko manilipata di like ken subscribe. Ken pakishare met tanda ito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.